da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes i chi i'r gwasanaeth. Diolch i chi am ymuno ni y Sul yma eto. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi. Croeso cynnes iawn. Mae fi yw'r wir wynwydden, am tad yw'r gwynllanwr. Y mae ef yn torri i ffwrdd bob cangen yno fi nad yw'n dwyn ffrwyth, ac yn glanhau pob un sydd yn dwyn ffrwyth, mwyn iddi ddwyn mwy o ffrwyth. Yr ydych chwi isiws yn lan trwy'r gair yr wyf wedi lefaru wrthych. Arhoswch yno fi, a minne yno chwi. Ni all y gangen ddwyn ffrwyth ohoni hun, heb iddi aros yn y wynwydden, ac felly'n union ni allwch chithe heb i chi aros yno fi. Mae fi yw'r wynwydden, chwi yw'r canghennau. Y mae'r hwn sydd yn aros yno fi, a minnau ynddo ef, yn dwyn llawer o ffrwyth, oherwydd ar wahân i mi, ni allwch wneud dim. Os na fydd dyn yn aros yno fi, call ei daflu ffwrdd fel y gangen ddiffrwyth, ac fi wywa. Dyma'r canghennau ag esglir yw taflu'r tân a'i llosgi. Os arhoswch yno fi, ac os eris fy ngeiriau yno chwi, gofynnwch am beth a fynnwch, ac fe'i rhoddir i chwi. Dyna sut y gogoneddir fy nhad, trwy i chwi ddwyn llawer o ffrwyth
a bod yn ddisgyblion i mi. Fel y mae'r tad wedi fy ngharu i, yr wyf yn newid i'ch caru chwi. Arhoswch yn fy nghariad i. O'n i'n darllen pa ddwyrnod am ferch ifanc sydd wedi creu tipyn o enw i'w hunan ar y gwefannau cymdeithasol. I henw yw Natalia Taylor, ac mae ganddi dros 300,000 o ddilynwyr ar y cyfryngau cymdeithasol. Yn ôl y mis Chwefror y llynedd, fe bostiodd luniau hyfryd ar sianeli amrywiol YouTube ac Instagram ac yn y blaen ohoni ar wyliau yn Bali. Ac wedi dderbyn miloedd o likes gan ei chanlynwyr, a nifer fawr o bobl wedi rhannu lluniau, dyma Natalia Taylor yn datgelu nad oedd hi wedi ymweld â Bali wedi'r cwbl. Yn wir, mi roedd hithau a'i ffotograffydd wedi tynnu'r lluniau yn y siop IKEA lleol. Ond chwarae teg iddi, fe ddwedodd ei bod wedi gwneud hyn mwyn dysgu i chanlynwyr bod angen cwestiynu y delweddau maen nhw'n gweld ar y cyfryngau cymdeithasol. A dyma'r hyn ddwedodd hi, sgwsodwch y Saesneg, newch chi. Sometimes people want to lie about who they are. It's not hard to do. Today it is easier than ever to become anyone you want. That's wonderful, but with great power comes great responsibility. Gwers bwysig i genhedlaeth o bobl sy'n byw yn drwm o dan ddylanwad y cyfryngau cymdeithasol. Mae'n hawdd, meddai hi, bod yn rhywun arall heddi. Mae'n hawdd newid hunaniaeth. Ond beth am ein hunaniaeth ni, chi a fi? Beth am ein identity ni? Ble ni'n dod o hyd i'n hunaniaeth ni? Oherwydd mae'n hunaniaeth ni'n reit bwysig yn dweud, mae e'n siapon bywyd ni. Mae'n dylanwadu ar ein gwerthoedd, mae'n dylanwadu ar ein hegwyddorion, mae'n gallu dylanwadu hefyd ar gyfeiriad y bydd bywyd yn mynd â ni. Os yw'n hunaniaeth enghraifft wedi i wreiddio y myd athletau, wel, dydyn ni ddim yn mynd i eistedd ar y soffa drwy'r dydd yn bingio a gwylio Netflix, ydyn ni. I ni'n mynd i wario'n amser yn ymarfer corff ac yn magu hyder corfforol a chyblyfnder hefyd o bosib. Os yw'n hunaniaeth wedi wreiddio mewn bod yn dad neu yn fam, smon ni'n ni anwybyddu'n plant neu wario bob ceiniog sydd gyda ni arno ni'n hunain, i ni'n mynd i dalu sylw manwl i anghenion ein plant ac ymateb i'r anghenion hynny cystal ac y medrwn ni. Yn yr hanes sydd dan sylw gyda ni heddi, mae Iesu yn rhoi ein hunaniaeth i ni. Mae e'n datguddio ffynhonnell ein hunaniaeth. Ac o'r hunaniaeth honno i ni'n dod o hyd i obaith a nerth, deubydd sydd yn sylfaenu da i adeiladu'n bywyd arnynt. Dwedodd Iesu, my fi yw'r wir wynwydden, a chi yw'r canghennau. Odych chi eriod wedi ystyried cymed o obaith sydd yn y frawddeg honno ac yn y geiriau hynny? Hynny yw, ni'n dod o hyd i'n hunaniaeth wrth fod mewn perthynas neu wrth gael ein cysylltu ar rhywun neu rhywbeth yn dyn ni. I ni'n dod o hyd i'n hunaniaeth yn ein perthynas a'n rieni, a'n teuluoedd, ein athrawon, ein hyfforddwyr, ein gweinidogion falle, ein ffrindiau, ein heglwys, ein cymuned, y bobl neu'r pethau hynny sydd yn siapo ni. I ni'n dod o hyd i'n hunaniaeth yn ein perthynas ni a phobl eraill. Ac yn ein myfyrdod ni heddi, mae Iesu yn cynnig yr chodd fwyaf i ni, sef i ni gael bod mewn perthynas ag ef. Ac nid yn unig i fod mewn perthynas ag ef, ond mae e fel pe bai yn dymuno ein bod ni'n rhan ohono fe. Arhoswch yno fi a minnau yno chi, meddai fe. Hynny yw, dydych chi ddim ar eich pen eich hun. Dyw ein bywyd ni ddim yn ddiystyr nac yn random fel mae'r bobl ifanc mae'n dweud. Mae'r natur ddiwiol, mae'r ddoethineb, mae'r bywyd, mae'r llawenydd sydd yn llifo yn Iesu, yn llifo drwy ni hefyd. Arhoswch yno fi, meddai Iesu, a minnau yno chwi.
Iesu yw'r wynwydden, mae e'n diwallu neu'n bwydo, ein harchwaith, mae e'n cwrdd â'n hangen ysbrydol ni yn diwe. Nawr, i ni gyd yn gwybod siw dimlad yw e pan bo eisiau bwyd arno ni. I ni gyd yn gyfarwydd a gweud ein bod ni'n starfo. Cofiwch, dydyn ni ddim yn gwybod mewn gwirionedd beth yw starfo'n iawn ydyn ni. Ond ni'n dueddol o weid bod ni'n starfo os eisiau bwyd arno ni. I ni'n gwybod siw brofiad yw e pan bod ystymog yn mynnu hawliau bob dydd. Wel, mae'r fath beth yn bod ac angen ysbrydol hefyd. Bobl yn dyhau am gael ei bwydo'n ysbrydol. Meddylwch eich bod chi'n starfo yn ysbrydol. Ac mae Iesu y wir wynwydden yn barod i gwrdd ar angen hwnnw yno ni. Dewis rhai yw chwilio am ffyrdd i gwrdd ac i leddfu'r angen hwnnw mewn man eraill yn dyfe. Rhai yn dymuno weld ar bar lleol. Rhai yn credu mae ar y sgrin teledu neu'r sgrin fach y ffôn neu'r iPad am oriau mae fyna. Dyna le mae diwallu'r angen. Eraill yn chwilio am wybodaeth, rhai yn chwilio am athroniaeth. A falle bod rhai o'r mannau hynny yn diwallu hangen nhw, ond dros dro o bosib. Ond mae'n siŵr gen i mae rhyw bethau bach digon tilau o'r heini o'i cymharu a chriwr a chynhaliwr bywyd Duw a ddatguddiodd ei hun i ni yn Iesu Grist, y wir wynwydden. Y gwir amdani yw, dyw ein hapusrwydd ni ddim yn dibynnu ar ein hamgylchiadau allanol ni bob amser. Mae rhai unigolion sydd wedi hamgylchynu a phopeth yn dos, cyfoeth ac eiddo a moethusrwydd, ond maen nhw'n gwingo tu fewn iddyn nhw rhai ohonyn nhw, credwch fi. Ac i'r gwrthwyneb mae eraill sydd wedi profi storom ar ôl storom mewn bywyd a chorwyntoedd gofid a salwch a galar wedi chwythu yn go drwm ac wedi taro yn ei herbyn nhw ac eto. Mae fel petai nhw'n medru codi'ch law y pethau hynny. Rhai a chanfyd yr heddwch mewnol hwnnw. Rhai sydd mewn perthynas ar un a ddywedodd ar wyf yn rhoi i chi dangnefedd. Nid fel mae'r byd yn rhoi ar wyf i'n rhoi i chi. Pidwch a gadael i ddim gynhyrfu'ch calon, a pheidiwch ag ofni. Arhoswch yno fi, medda Iesu, a minnau yno chwi. Fanna mae'r nerth yn dyfe. Fanna mae'r maith ysbrydol. O ddod at Iesu, a'i faith a'i nerth yn cael ei sianelu i'n bywydau ni. Iesu yw'r wynwydden, a ni yw'r canghennau. Ni wedi cael ein cysylltu ag endyn ni. I ni'n perthyn iddo fe. Iesu sydd yn ein cysylltu ni a'n gilydd siwr o fod hefyd yn dyfe. Tybed faint ohono ni bydde wedi dod i nabod ein gilydd neu i wybod am ein gilydd, ond i bai am ein perthynas ni a Iesu. Ond i bai am perthynas ni ag eglwys, neu a chymuned, neu chymdeithas eglwys. Falle na bydde'n ffyrdd ni wedi croesi o gwbl. Mae Iesu'n cysylltu ni gyda'n gilydd. Wedi'n cysylltu drwyddi draw ag fel y wynwydden a'i changhennau yn tyfu bobman. Rhai yn tyfu'n uchel, rhai yn fwy amlwg na'r gweddill, ac eraill yn tyfu yn fwy isel ac yn anweledig. Ond pinau chi ar y top, ac yn gwneud enw eich hunan ac yn llwyddo mewn bywyd, neu chi ar y gwaelod ac yn llusgo byw. Gan falle nad yw bywyd wedi bod yn rhy garedig i chi eto. Top neu waelod, mae pawb yn gallu tymlo'n unig. I ni gyd yn gallu ymdeimlo ar un teimladau yn dyn ni. I ni gyd yn cael ein effeithio gan yr un profiadau. Wel, does dim top na gwylod yn perthyn i Iesu Grist. Does dim top na gwylod, dim blai na chefen, dim mawr na bach yn llyged Crist. A mae hyn hefyd yn wir am yr eglwys Gristnogol. Teulu ydyn ni. I ni'n un. Yn byw gyda'n gilydd ac yn byw un gilydd. Yn plethu yn ein gilydd rhyw ffordd yn dyn ni. Yn plethu yn ein gilydd yn union fel canghenner wynwydden. A'r bleth honno ni'n dyn iawn, ond eto yn dyn. Yn ddigon abl hefyd i lacio chydig bach i groesawu ambell i frigyn neu gangenfach newydd i fewn i'r cwmni. Y gymuned honno, y berthynas honno wedi gwreiddio yng Nghrist, y wir wynwyddan yn ein cynnal ni ac yn ein dala ni at ein gilydd.
Ef yw'r wynwyddau, ni yw'r canghennau, ac mae hyn yn rhoi'r gallu i ni dyfu ffrwythau. Dwy'n ffrwyth yw'r term sy'n cael ei ddefnyddio yn y Beibl Cymraeg Newydd. Dwyn. Pan wy'n clywed y gair dwyn, wy'n meddwl am twgyd. Ac yn enwedig yng nghyd-destun ffrwythau, wy'n edrych mas o ffenest yn stydu fan hyn, mas at balas yr esgob Tyddewi yma yn Abergwili, a mae Perllan yn amgylchynu y cartre hwnnw. A wi wedi clywed am nifer fawr o straeon, am blant yn y pentre hwn yn Abergwili yn mynd ar ddi'r nos ac yn dwyn fale o berllan yr esgob. Ond nid dyna'r math o ddwyn mae Ioan yn sôn amdano fan hyn. Nid dyna'r fath o ddwyn mae Iesu yn sôn amdano. Beth olygu'r felly wrth ddwyn ffrwyth? Wel, nid twgyd ffrwythau o'r berllan yn sicr. Wel, mae'n golygu bod ein holl weithredoedd yn adlewyrchu ysbryd a chymeriad Iesu Grist. Mae dwyn ffrwyth yn golygu gadael i ysbryd Crist ein hysbrydoli ni yn ein gwaith. Ac nid yn unig yn ein gwaith o fewn muriau'r eglwys, ond y tu allan hefyd. Yn ein gwaith, ar y ca chwarae, yn yr ysgol, yn y siop, yn y swyddfa, yn y garej, ac yn arbennig ar ein gwefannau cymdeithasol. Ar YouTube ac Instagram, ar Snapchat, ar Facebook, ar Twitter, ar TikTok. Mae'n hawdd iawn triol bod yn rhywun wahanol ar y sgrin fach i'r hyn yr ydyn ni o ddydd i ddydd. Dyna oedd gwers y wraig mewn fe sydd yn boblogaidd iawn ar y cyfryngau cymdeithasol y dyddiau hyn. Dwyn ffrwyth yw ein gwaith ni. Ac wrth i ni aros mewn perthynas â Iesu a byw yn agosach ato fe o ddydd i ddydd, mae'n ysbryd a'i weithredoedd ef yn llenwi'n meddyliau ac yn llenwi ac yn meddiannu yn calonnau ni. A'n gweithredoedd yn adlewyrchu i weithredoedd ef hefyd. Crist sydd yn rhoi hunaniaeth identity i chi a fi, sydd yn Grist nogion. Nawr, dychmygwch y gwahaniaeth mae sylweddoli ein bod ni'n perthyn i Grist yn gwneud i'n bywydau ni. Wrth i ni yn ara bach ddechrau weithio'n ffordd drwy'r hen bandemig yma, ac wrth i'r rheolau llacio chydig bach, gadewch i ni byd o bodloni ar hanner byw, a threulio'r amser sydd gyda ni ar y ddaear hon yn mynd ar ôl rhyw ffordd o fyw ddiystyr. Dod yn nes at Iesu, y gadeiladu ar ein perthynas ag ef, y wir wynwydden, yr ydyn ni wedi'n gwreiddi onddo, yr ydyn ni'n rhan ohono, ac yr ydyn ni wedi'n plethu'n hyd dan i ddylanwad ef. Iesu'r wir wynwydden, a hefyd Iesu gwaredwr y byd. Amen.
Hwyl a groeso i bawb sydd yn caru Iesu Grist ac yn ei dderbyn yn arglwydd a gwaredwr i ymuno â ni wrth i ni rhannu'r bara a'r gwir hwn. Gadewch i ni wrando ar eiriau sefydlu swper yr arglwydd. Oherwydd fe dderbynu Iesu oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos o brydychwyd ef gymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dywedodd, hwn i fy nghorff sydd er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yn yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ar y fwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn gyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Gawn ni weddio. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd. Dyw a thad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Edrych anon ni nawr o ddiw wrth i ni gyfarfod a'n gilydd o amgylch y bwrdd hwn. Pa le bynnag i ni o dad, a phwy bynnag i ni, a phwy bynnag i ni yn ei cwmni, i ni'n diolch i ti, dy fod ti'n tynnu ni ynghyd, drwy desbryd di. I ni'n diolch i ti am y bara ac am y gwyn hwn sydd i'n ffydd ni yn yr wyddion gweladwy o gorff Iesu a ddryllio dros ar y groes, ac o waed Iesu rhedodd ein mwyn. Gofynnwn i ti o ddew ein tad i faddau i ni yr adegau hynny pan ni'n di troi'n cefnau arna ti, ac wedi bod yn fyddar hyd y lais di. Agor ein calonnau yn meddylio dad, i glywed eiriau ac i ymdeimlodd ysbryd yn dylanwadu arno ni, a chadw ni o dad mewn perthynas a thi drwy'r amser. Ti yno ni, a nynne yno ti, y wir wynwyddyn. Fe gofion ni arglwydd am ein byd ni heddi, a phawb sydd yn dioddef yn ein byd ni. Fe wyddion ni'n arbennig o dad dros ein brodyr a chwiorydd mas yn India ar hyn o bryd, a Covid-19 yn cael effaith ddifrifol ar y wlad honno. Fe wyddiwn ni dros ein byd ni, gan gofio am bawb sydd yn wynebu oriau'r diwrnod hwn, neu'r nos, pa le bynnag ma nhw, mewn ofn a phryder a phoen, a phawb sydd yn galaru ac yn hiraethu am ynwyliad. O dad nefol gwrando'n gweddi felly, yn wel a phob calon dryllodi sathdan nefedd di. Ac arwain ni yn awr o dad wrth i ni agosau at y bwrdd, ac wrth i ni syllu a chymryd y bara a'r gwyn, cyfeirian meddyliau ni tuag at Galfaria, tuag at yr ing a'r gwawd a'r bicell fain a'r goron ddrain, ac atgoffa ni o'r newydd o dad, pa mor ddrud i ti oedd cadw'r byd. Cyflwynwn y weddi hon a phob gweddi arall hefyd, yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Ac i ti o ddiw dad yn dad mab ac ysbryd glân, a bo'r clod a'r mawredd a'r gogoniant, o'r awr hon ac hyd yn oes oesoedd. Amen. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beinyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y meddeiwn unna ein dyledwyr. Ac yna arwain ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni rhag drwg. Can i seiddo ti o deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yr arglwydd Iesu yn nos brydychwyd ef a gymrodd fara, ac wedi diolch i Dduw amdano fe'i torodd a dywedodd, hwn i fy nghorff sy'n cael ei dorri er eich mwyn chwi. Cymerwch bwytewch, gwnewch hyn cof amdana i.
Ac yn yr un modd fe gymerodd gwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, a fwn bawb o hwn. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed o'r cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Pwy all beidio chofio amdano? Pwy all beidio threithi glod? Dyma gariad nad anangof, tra bo nefoedd wen yn bod. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.